Фӕндаггон-транспортон фыдбылызты нымӕц ацы аз 4% фӕкъаддӕр. Республикӕйы ӕвӕстиаты цауты уавӕрыл дзырдтой хицауады къамисы радон ӕмбырды. Разамынд ын лӕвӕрдта вице-премьер Томайты Ирбег. Республикӕйы афӕдзы райдианӕй ӕрцыд 472 фӕндаггон фыдбылызы. Томайты Ирбегы ныхӕстӕм гӕсгӕ, республикӕйы фӕндӕгтыл фӕмард 38 адӕймаджы. 6605 баййӕфтой хъыгдард. Ӕмбырды ма уӕлдай ӕргом аздӕхтой фыдбылызты ӕнахъом сывӕллӕттимӕ архайдмӕ. Ахӕм цаутӕ 5% фӕфылдӕр сты. Авд мӕйы ӕмгъуыдмӕ республикӕйы фӕндӕгтыл хъыгдард баййӕфтой 56 сывӕллоны, иу саби дзы фӕмард. Фӕндаггон транспортон фыдбылызтӕ ӕрмӕст фӕткы домӕнтӕ ӕнӕххӕстгӕнгӕйӕ не рцӕуынц. Арӕх сӕ аххосаг вӕййы фӕндаджы уавӕр. Уый тыххӕй республикӕйы афӕдзы райдианӕй ӕрцыд 125 фӕндаггон фыдбылызы. Фӕндаггон хӕдзарады комитеты сӕрдар Солиты Тариелы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ныртӕккӕ Цӕгат Ирыстоны фӕндӕгтӕ ӕнтыстджынӕй цалцӕг кӕнынц. Уӕлдай ӕргом здахынц фӕндӕгты цӕттӕдзинадмӕ скъолаты раз. Республикӕйы ис 200 ахуыргӕнӕндоны. Вице-премьер куыд бафиппайдта, афтӕмӕй сӕйрагдӕр у сывӕллӕтты ӕдасдзинад.